King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ding kekatamung pigunaman, apin la ring limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kadua misterios ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlu misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostoles at king Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipamatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing panganala dala na banua ning Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyernu. Yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran at nabangnan ing pangaku nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasa ming daptan ing kalamnan da at layud ming akamtan ing pangaku ra, king uli na nang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap a abak pu. Mayap a abak pu. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata para king kapayapan. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu, kaniting panaun ning misusubing kagutgutan king pisasabian politika ning dayat malat kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami, karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau kekaban ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning giyera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Angwan mu kami ibat karing puwersa ning dewakan a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu. Uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk, ila ring atyu king kayupayan at ding talapanibala na ning karalumduman a magari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun, manigapu king pamamatawad at pakalulu mu karing penandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at menging dalanan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, yatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Fernando. Ipanalangin mu kami. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung yabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mart Arcel Landig, a manuknangan Santo Tomas, Pampanga, at Miss Angeli Laika Limpin, a manuknangan Bulaon Resettlement, makatakdang kasal king October 19, 2024, a maganap king Parish of the Lord's Annunciation, Mexico, Pampanga. Mister Ernest Kervin Yalung, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Chena Galang, a manuknangan Magalang, Pampanga, makatakdang kasal king September 28, 2024, a maganap king San Bartolome Parish, Magalang, Pampanga. Mister Ralph Anthony Salva, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Lian May Torres, a manuknangan Mexico, Pampanga, makatakdang kasal king September 14, 2024, a maganap king San Vicente Ferrer Parish, Calulut, City of San Fernando, Pampanga. Mister Anthony Joseph Gomez, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Charlene Bautista, a manuknangan Guiguinto, Bulacan, makatakdang kasal king September 7, 2024, a maganap king Immaculate Concepcion Parish Cathedral and Minor Basilica, City of Malolos, Bulacan. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da ring Ladies of Charity, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Jasper Ocampo, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto Encinia Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcely Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, K&K Mart, Mr. and Mrs. Anthony Cunanan, Caridad Butchu, Eduardo and Frida Gomez, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Alicia Samia, Princess Canlas, Edsel and Annalisa Villapando, Pelinor Pagku, Alanair and Sheila Tapion, Romalyn and Rachel Gomez, Marvin Ocampo, kambe ra reng karelang pamilya. Para king safe travel nang Harold Valenzuela at Roxanne Tuazon. King birthday da ri Yomar Rivera, Alanair Tapion, Arlene Cortez, at Clarita Dizon, king kayang 67th year birthday. Para king complete healing da ri Dan Concepcion, Yoli Concepcion, Antonio Dimabuyu, at Elson Dizon. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na i Adela Miranda at i Brida Dimabuyu king kayang 11th year death anniversary, at i Miguel Concepcion king kayang 49th year death anniversary, at king 9 days nang John Carmelo Del Mundo. Makanyan mu naman ing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Aguinaldo, Jose, Lucia, Nicolasa, Teresita, Francisco, Alvin, Dalisay, Tatang Mau, Marcelino, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Aurea, Jose, Pedro, Reynaldo, Luz, Rogelio, Nicolas, Iluminada, Dionisia, Lindon, Ines, Aurora, Aida, Rodolfo, Leonila, Aristotel, Evelyn, Virginia, Jesus, Emily, Teresita, Monica, Maria, Marcelino, Melanie, Solano, Susana, Cesar, Joaquin, Violeta, Angel, Alan, Susano, Eusebio, Abundia, Juniel, Julio, Richard, Bienvenido, Amelia, Maria, Corazon, Alejandro, Manuel Senior, Francisca, Juanita, Segundina at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting banal a Eukaristia, king ka-21 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Pupusan taya pu ngeni ing keyang pamanaral tungkul king tinape ning bie, at ing panagkat na, mamili tamu. E tamu mu kabud tuki-tuki, at king pamamili, pilinan sana ing manatili angga king tauli. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ika ing mituburan ban pakayapan mo ring pusung sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing dinatang ban maus karing makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika makalukluk king wanan ning Ibpa ban mamilatan para kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Itamu ngan pu. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. Ginu ming Dios, ing sablang katutuan ibat keka, at bukud mung ika ing magdalang pamisan metung a pusu, ipagkalub mu sa king kekang balayan ing tulang makaramdam king kekang amanu, at ing kau king kekang pangayatsu, migit king bie mismu. Mananu na sanang ing sablang makagyam kaniting magbayung yatu, magsilbi mung tumaid kekami king kapayapan ning kekang kayarian, a e na babie niting yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Josue. Tinipun na lang Josue karin Siquem ding sablang tribu na ning Israel. Inaus na la ring makatua, ring pamuntuk, ding ukum at ding talapanimuna ning Israel, at minta la king arapan na ning Dios. Nganang Josue karing sablang tau, Nung e kayu bisang sumuyu, mamili kayu ngening aldo iti nung kaninu kayu sumuyu. Karing aliwang tutunggen dang dios, a simban da ring pipumpunan yu karin Mesopotamia, o ring tutunggen dang dios ding Amoreo ning labuad, a ngeni panuknangan yu. Dapot aku, at ing pamilya ku, ing Ginu yang kekaming suyuan. Ngarang mekibat ding tau, E mi ya kapilan man gulutan ing Ginu, ban sumuyu karing aliwang tutunggen dang dios. Ing Ginung kekaming Dios, liwal na la ring mangatua mi at ikami, ibat king pangayalipan karin Ehipto, at ikit mi ing mala a depat na. Iningat na kami, nu ke man miras karing labuad da ring sablang bansa a delanan mi. Inya suyuan mi ya ing Ginu, uling ya ing Dios mi. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man. Labi ku e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu yang pagmaragul ku, makiramdam kayu at tumula, ikong mayayalipusta. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Lalawan na la at ingatan ning Ginu ring matulid, at karelang saingsing keyang pakiramdaman. Dapot malulam yang lupa na karing taung darapat pamikasala, at keya lang lipulan ban makalingwan la. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Nung mamaus la ring taung matulid, pakiramdaman no ning Ginu, at kakabus king sabla rang problema. Malapit ya ing Ginu karetang mainalub, at keya lang sasagipan detang milalako kapanayan. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Dakal ing kasakitan a daralanan na ning taung matulid. Dapot iligtas ne ning Ginu kareting sigalut. Ingatan ne ning Ginu nanu man ing mapalyari. Metung man karing keyang butul alang mapakli. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Ing dewakan yang makamate king makasalanan. Detang masama karing banal, tanggap lang kaparusan. Iligtas no ning Ginu ring talasuyu na, alang dugpang parusa karing magsantong keya. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Uli na ning kekayung pamanggalang kang Kristo, pasakup yu ing sarili yu king metung at metung. Ikayung babai, pasakup kayu karing sarili yung asawa, antimo ing pamipasakup yu king Ginu. Uling ing lalaki ya ing buntuk na ning keyang asawa, antimo i Kristo ya ing buntuk ning iglesia a keyang katawan. At ya naman ing talapagligtas na. Nung makananu neng sasakupan Kristo ing iglesia, makanyan mu naman ing babai, sukat yang pasakup lubusan king sarili nang asawa. Ikayung lalaki, luguran ye ing sarili yung asawa, antimo ing lugud nang Kristo king iglesia. Dinaun na ing bie na para king iglesia, ban mitalaga ya ing iglesia king Dios, king upaya na ning amanu kaybat neng lininis at inos. Depat na iti ban miyarap ya king keyang sarili ing iglesia a mitmung leguan, alang dungis o kalumpis nanuman, banal at alang kapintasan. Sukat neng luguran ning lalaki ing sarili nang asawa, antimong sarili nang katawan. Ing lalaking malugud king keyang asawa, malugud ya king keyang sarili. Alang taung masama king sarili nang katawan, nune pakanan ne at sesesen, antimo ing daraptan nang Kristo king iglesia. Dake na katamu ning keyang katawan, antimo ing sasabian na ning kasulatan. Uli na niti, lakwan ne ning lalaki ing keyang tata at ima, at makiabe ya king keyang asawa, at ilang adua maging metung la. Ating maragul a katutuan a pakilala na niti, ing kaugnayan nang Kristo king iglesia ing amanuan ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ding amanu mu, O Ginu, espiritu la at bie. Atilu keka ring amanung babiebie alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Dakal la karing alagad nang Jesus sinabi ra, "Masakit ing sasabian na, ninung makatanggap kanyan?" Dapot i Jesus mismu balu na king mibubulungan la tungkul kaniti, inya sinabi na karela, "Magugulu kayu pamisip kaniti? O nung akit ye pa ing Anak na ning Tau a magbalik king kabilyan na king minuna? Ing Espiritu ya ing babiebie, ala yang aibie ing laman. Ding amanung sinabi ku kekayu, Espiritu la at bie. Dapot ating mapilan kekayu a e maniwala." Uling manibat king kamumulan, balu nang Jesus nung ninu ring e maniwala, at nung ninu ing magtaksil keya. At ngana pa, "Iti ing sangkan nung bakit sinabi ku kekayu, king alang milapit kanaku subali mu nung burian na ning Ibpa." Manibat na kanita, dakal na la karing alagad na ring pepainggulut at e na mekiabe keya. Inya sinabi nang Jesus karing 12, "Ikayu, bisa kayu namang mako?" Nganang mekibat Simon Pedro, "Ginu, kenu ke pamunta? Atilu keka ring amanung babie-bie alang angga. Maniwala kami at balu mi na ngeni king ika ing Anak ning Dios." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kilala ye pu i Bukbok? Ali ye, ne? Metung ya rugung asu yan. Asu ya pu i Bukbok. Misan, atin pu kanung anak, keni king Oval, sinali ya pung chicken barbecue. Marakal-dakal la. Oneng ing metung kareti, de kebit no ngan pu reni ketang gulut ning basket na ning kayang bisikleta. At kabang magbisikleta ya, metung karening chicken barbecue, mababalag. Mababalag. Mababalag ne pu, angga ketang akit neng Bukbok yan. Siyempre, uling ikit neng chicken barbecue, nyaman na, ngana ne pu. Nya pin ing gewa na. Tegal ne pu ing anak. Tegal ne, uling akakit ne itang chicken barbecue. Oneng mabilis ya pu, uling e ya kabud bike, e-bike ya pala ing sasakyan na nining anak. Kaluguran kung kapatad, miras ya pu kening arap ning pisamban. Atin lang, mapilan a asu na naman keni. Ngarang sinabi, "Ba, pupulai ya i Bukbok. Mulai tamu mu naman." Mikiabe lang pupulai kang Bukbok ne pu. Miras la keta king Fresh Options. Karakal a asu karen. Ngarang sinabi, "Aba, reng Dabarkads tamu, ana, pupulai la. O te tamu makiabe. Milai la naman, sige, pulai e, pulai e, pulai e." Miras no pung bandang palengki. Ikit da no naman ding asu king palengki. Ngara ring asu king palengki, "O te tame inform. Atin palang fun run kareng dogi-dogi," ngana. Anya pin, anyang kaikit da la, mekikiabe la naman, mekipula-pulai la naman. Nanu karakal den patatagal a asu ne pu, makauna ya i Bukbok. Kadandan tauli, anyang atsu no pu keni king Puregold. Kapagal, ngana. E na ku bisa, ngara rening tauling tinagal. Karas na naman pu ketang bandang Summerfields, ngarang sinabi, "O, pupulai tamu. Nang pupulayan tamu?" ngara. "Kapagal. Ay, ustu na," ngara. Dening minunang mekiabe kang Bukbok, at abe do pa murin. Miras no pu, angga keta king Lola Ima. Karas keta king Lola Ima, ngara pu rening minunang memulai e. "Ninanu i Bukbok kanyan, o pulai yang pulai?" ngara. "Memurit ne yata," ngara. "Yan a sandili na, kapagal," ngara. At tinuknang la ngan deng e gana-ganang asu, puwera mu kang Bukbok. Kutang. Obat tinuknang la reng dakal, i Bukbok e tinuknang? Ustu kayu pu, balu ku pu makibat ko kareng kekayung luklukan, kasi rening aliwa, mekituki-tuki la mu, e ra naman taganang aintindian, e re manikit itang chicken barbecue. Pero i Bukbok, ikit ne ing chicken barbecue. Nya miras ya pa rugu angga keta king Del Carmen, ne pu. King kakapulai na. Uling buri neng akwa itang chicken barbecue. Kaluguran kung kapatad, i Bukbok perfectly knew what he was following. Balu na nung ninu ing tutukian na. Kaluguran kung kapatad, ngaku pin kekayu nandin, o ini na pu ing kapupusan na nitang ausan tamung The Bread of Life Discourse in the Gospel of John. Mayari ne pu keti. Pero, pansinan ye, it's not really a happy ending, ale? Bakit? Kasi dakal na kanu kareng alagad ing pepainggulut na. Dakal karening tutuki kaya ing tiniplad na at tinuknang nang tutuki kaya. Bakit? Kasi, e ra naman talagang aintindian. Makikituki-tuki la mu. Nya nung balikan ta la pu retang ebanghelyu kareng mengalabasan a Domingo, mangapamulala la, at e ra atanggap-tanggap, nanu la ren. Ngana ning Ginu, "Aku ing tinape tinipa ibat banua," ngana. Nang kanu, tinape ya kanu, ibat ya banua. Kabang kilala taya yan, anak yang alwagi, ngara, ne? Deng kayabe ta la keni reng kapatad na, i Maria, yang ima na. Nya pin, e re aintindian. Kaybat ngana pang sinabi, "Ing tinape ibie ku kekayu, ya pin ing mamie-bie alang angga." Ha? Makananu ta? Kumabie tamu angga king alang angga, kaybat iya tamu kanan taya. Last week, mas makaskandalu ya itang sinabi na, e wari. Atatandanan ye pa pu? Huy! Atatandanan ye pa, e wari last week pu nang sinabi na, "Kanan ye ing laman ku, inuman ye ing daya ku. Ninumang mangan king laman ku at minum king daya ku, mikabie yang alang angga." Ngara nga, cannibals tamu, mamangan tang laman, miminum tang daya, ngara. Nya e re pu atanggap. Anya pin keni bandang tauli, e ra atanggap-tanggap na ing Ginung Jesus, ngana pin, ya ing Anak ning Dios. Anya pin pu inarapan na la ring 12. Dening 12 kitnan na la, ikayu, bisa kayu namang mako? Mekibat ya i Simon Pedro, ngana, "Ginu, kenu ke pamunta? Atsu la keka ring amanung babie-bie alang angga." Nya nung pansinan tamu pu, ketang kuwentu ta kang Bukbuk, detang dakal a asu, ila retang dakal a tuki-tuki mu. Dapot deng alagad, ya pin i Bukbuk. Aintindian da at kilala re ing tutukian da. Nya pin, ya ing karelang pinili, at ing pinili ra manatili ya angga king tauli. O ita ing hamun kekatamu, ne pu, e ka kabud tuki-tuki, mamili ka, at ing pilinan mu, ya pin itang manatili angga king katataulian. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Ginung Jesus. At ne pu kasanting itang metung a libru na ning kekatamung arsobispo keni king, nanu, Lingayen Dagupan, i Archbishop Socrates Villegas. Kilala ye pu. Nanu itang libru na? Only Jesus, always Jesus. That when we choose, o ita kanu, ulitan taya pu, only Jesus, always Jesus. Wa pin naman ne pu, ala na ka mangaliwa e puntalan nune ya mu kabud ing manatili, ya mung magkabie alang angga. Nya pin, ing hamun e ka tuki-tuki, kasi ning tuki-tuki ka mu, pipaid-paid na ka mu ning angin. Nung nukar la ring dakal, karin ka. Nung nukarin ka atin pakinabang, ayuda, e gana-ganang pwedeng pamyera, karin ka. Pero bandang tauli, nukarin ka. Mababating ka, mawawala ka. Mengari karetang minunang asu, ot pupulai tamu, ot tutuki tamu, ne pu. O yan ing kutang. Mengari mu pu anyang bayu kung parish priest, keni king Porac kanita, because I was the first parish priest, kinawani kami pu king Santa Catalina, king kabalenan Porac. Deng e gana-ganang mag-serve anyang mumuna, manibatan la ngan pu king kabalenan. Lektor la, EMDC, mapilan la mu pu retang talagang taga karin, bayu la me-develop. Lalakwas da reng Knights, manibat la pa pu king Porac. Nya, mepilitan kung gawang sarili kung Knights, so neng masakit magumpisa, nyang magumpisa ku, ngaku, mena kung binatilyu. Sopan mu na ku, nga, nukarin pu, ngana. Mag-bless katang bale. E ku pu biasa, ngana. Ay, ngaku, saguli mu yan, basta tukyan mu ku mu, ngaku. Nampung gawan ku. Basta nung nang gawan ku, karin ka, gawan mu mu naman. Awa pu, ngana, mig-bless keng bale. Kapayapan manatili sa king bale nga iti at karing sablang manuknangan keti, ngaku. At kaybat, holy water, ngaku, mamisik na ku. Pisek, pisek, pisek. Sira yata ing holy water ku, ngaku, at mag-backfire ya. Ot yakung mababasa, ngaku. Sige, pisek, pisek, pisek. O kaya akit-akit ku ya man, pipisik ya naman pala. O pipisik ka, ngaku. E wari pu sabi yu, tukyan da kayu, nang gawan yu, gawan ku, ngana. Ay, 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 tuknangan me yan, bili me yan, ngaku. Kaya merias na kami. O panalangin pu kareng pamilya, ngaku. Malugud a Ibpa, makatas ya naman a gamat. Baba me yan. Baba me yan. O sabi mi pu, tukyan da kayu e, ana. E naman kabud na tuki nang tuki, kaluguran kung kapatad. O ining panagkat na ning Ginu kekatamu. E kakabud tuki nang tuki, kailangan mung mamili. Ketang manatili angga king tauli. Nanu ing buring sabian? Neng kai, when we choose Jesus, only Jesus, always Jesus, atin ya pung kayabe, ing sakripisyu nang Jesus. Pero ing bunga na niyan, yapin ing tune, manatili. Limbawa, kareng estudyante, kalagua nang manikwang matas a grade ngeni, e wari? Mangopya na ka, mangodiku ka, mamirait ka, mamangwa ka keng internet, ne pu. Kalagua na mu pu ngeni niyan. But the question is, is it an honest grade? Tutu yang grade yan? Yapin talagang deserve mu yan, ne pu. Aliwa ya pa mu rin potang mempuyat ka, menigaral kang ustu, kaybat meg-exam ka, e man makaing matas, pero you feel proud of yourself kasi balu mu, pipagalan mu ita. Balu mu, o ita ing kekang pigkasakitan. Kaluguran kung kapatad, wa man neng kai honest grade are not very high grade, pero panatag ka lub, pero masaya ka, pero fulfilled ka, ne pu. Kasi potang datang ing aldo, nung nurse na ka, mipasar ka keng pamangopya, ampo pang pamangodiku, potang atsu na ka keng ospital, o numanu ka? Ala. Pero itang pigkasakitan me, kaybat megobra ka, abalu mu nung nanu ing gagawan mu. Kasi manatili ya itang kabiasnan kesa ketang mengopya ka mu. Makanyan mu naman pu kekatamu, e wari? At keng kabiayan halimbawa, atin ta pung ausan, easy money. Ale? Pero balu taya ngan pu, easy money, easy come. Very good, easy go. Malagwa ya yan, ne pu. E me man apalayan, ala neng tambing. At ustung easy money ya, kaluguran kung kapatad, e malaut, memirait ka. E malaut, atin kang aperwisyung tau. E malaut, atin kang adamusak a tau. Uling easy money e. Keraklan, dirty money ya yan. E makanyan? Pero atin ta pung ausan, hard earned money, ne pu. O reng pigkasakitan, migsakripisyu ka pa, kulang na mu daya ampong pawas ing lumwal keka. Kutnan da ka ngeni, ing pakan mu keng familia mu, easy money o hard earned money? Masakit yan, e pu. Keta kang hard earned money. Kasi pusung pepakan me ing easy money karela, aroy Diyos ko, balamu mayantig ka konsensya. Pero ustung pepakan mu karela hard earned money ya, you feel fulfilled. O yan ing pamag-provide ko karela, pipagalan ku yan. Bunga na ning kanakung pamagsumikap at ing kanakung pamanintunan, yan ing kanakung pagkalub karela. At malinis ka konsensya. At balu mu, ing pepakan mu keng familia mu, malinis. Ing pepakan mu karela, bat keng ustu, king mayap. O yan ing hamun na ning Apung Ginu kekatamu. E ta kabud tuki-tuki, nune kailangan tang mamili. At ing pilinan tamu, yapin itang manatili angga king tauli. Ninu ya? Itamu ngan, only Jesus, always Jesus. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kaybat taya pung pisyag ing kekatang kasalpantayanan, manalangin ta ngeni para karetang e lubus makirake king kekatang kasalpantayanan. Nya nga tangan pung sumabi, Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Para karing i Kristo metung ya mung ibat king panaun a malambat nang milabas, at para karing manakit keya bilang ing paintungul ning yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Para karing e bisang magsalita tungkul kang Kristo, at para karing magdulap karing amanu ning bie a ibat keya, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Para karing e makapibata karing amanu nang Kristo, at para karetang matatagkil king sasabian na, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Para karing e bisang maniwala, at para karetang pagkalungkutan da ing e la makapaniwala, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Para karing kekatang kamag-anak at kakaluguran a e sasalpantaya, para kekatamu mu naman, uling kailangan ta pang dakal a sulungan king kekatang kasalpantayanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, bustan mung dinan na keng maragul a kasalpantayanan ning Ibpa, ban lumapit ke keka at ika ing maging Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Ginu, panuanan mu at bendisyunan dening anak mung linapit keka, ban idaun ing karelang sarili king kapamilatan ning tinape at alak, kabang bibitbitan da la dening karelang lamak para king kapatad ming mangailangan. Panuanan mu sa at pagkaluban king grasya mu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O mapamakalulung Dios, ing ganap nang sakripisyung Jesucristo gewa na keng balayan mu, king kekang lugud, pagkaluban meng kapayapan at pamisan metung ing kekang Iglesia. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus mu kami king alang kapupusan a kamatayan, at tinaus mu kami king ligaya a ginawa kekaming lahing pinili, sugeng saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Nu man karin, papasyag mi la ring mayupaya mung dapat. Uling inaus mu kami ibat king karalumduman ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran. ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Gaganakan pangasubli mung mebie, kekami ang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami ang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Ing Ginung Jesus tiru na katang maus king Ibpa, anyang atangan manalangin. Itangan pu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. kakanan mi king aldo-aldo. Ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan.